Nyob zoo txog rau sawv daws na. Ntawm no kuv yuav los qhia txog yam nroj txaj muag no rau nej sawv daws tau kawm tau paub na. Yam nroj tsaug zog no nws zoo tshuaj xws li cov poj niam uas tsis muaj me nyuam na, thiab xij mob mob plab rog na, yog tias coj mus de, koj xav kom koj muaj me nyuam no ces koj coj mus de cov ntsis thiab cov nplooj no na, ces koj coj mus ua xyaw qe noj na. Koj muab ncu xyaw qe noj, tab sis tsis txhob rau ntsev. Yog tias koj ua no koj tsis muaj, tsis zoo, koj yuav tsum kom koj tus txiv los yog koj cov txheeb ze ua na. Es ua tag ces muab rau koj noj. Tsis tas li ntawd los muab de na, muab de tau ces coj mus ziab qhuav qhuav ces muab xaws ib lub hnab coj, rau qhov koj pheej rau rau tsog ruam na, ces koj pheej xij mob mob plab rog na, ces koj muab xaws ib lub hnab ces koj muab coj mus ntim rau hauv ces koj muab dai ntawm koj ib lub cev los yog ntawm koj lub caj dab, koj coj ib kab saw ces koj muab dai rau na. Ces koj yuav ua li ntawd ces koj tsis mob plab rog thiab koj yuav muaj me nyuam lawm, vim rau qhov tias tsog ruam ruam es thiaj tsis muaj. Yog tias koj ua li ntawd es tsog tsis ruam lawm no ces koj yuav tsum muaj tau me nyuam lawm na.